Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi 14 Avril. Dan bilten tanto, apartir Vandredi, dimoun pa pou kapab sirkile ant 7 er diswar e 7 er bomaten, eksepte bann ki travay dan bann servis kritik, e laboutik pou fermen depi 6 er diswar e reouver 6 er edmi bomaten. Komisyoner Lasante Piblik in dir ki napa okenn nouvo ka COVID-19 ki'n raporte depi 9 zour pase. Depite Komisyoner Lapolis in dir ki lapolis in fer plizyer larestasyon pandan wikenn kot dimoun in kas lalwa lasante piblik ki ankor an fors vi sitiasyon COVID-19. In dir sa apre rankont komite o nivo ki ranforsi lalwa pandan sa letan COVID-19. Komisyon lanket dirize par Ziz Fiona Robinson dan lensidan kot zofisye ANB ti fouy dan bagaz lider lopozisyon lo erport in deklar sa lensidan konman ilegal. Bilten an detay, Prezidan Danny Faure i anons ankor de nouvo mezir ki restrikte sirkilasyon dimoun ki annan pour bi anpes viris korona propaze dan kominote. Prezidan Faure in dir ki dan bann premye ka COVID-19, in dir ki ankor annan tro bokou dimoun lo semen aswar, e sa in dir i poz en danze grav pour lasante piblik. Apartir Vandredi, le 17 Avril, nou pou annan plis restriksyon lo mouvman dimoun apartir 7 er diswar ziska 6 er bomaten. Sa mezir pou reste an fors ziska le 29 Avril. Pandan sa peryod, zis lapolis avek led larme ki pou lo semen, sof serten travayer kle dan servis kritik. An vi natir zot travay, zot pou ganny permisyon pour sirkile pandan sa peryod. Lalis servis kritik pou ganny pibliye par Komisyoner Lasante Piblik. Dezyenmman, tou laboutik pou fermen apartir 6 er diswar ziska 6 er edmi bomaten. Sa i osi antre an fors apartir Vandredi, le 17 Avril. Tanto, mon demann lapopilasyon pour respekte lalwa ki pe antre an fors sa Vandredi. Si nou tou nou azir dan en fason responsab e nou donn nou korperasyon 100%, nou pou kas sa lasenn transmisyon COVID-19 dan Sesel e nou pou kapab reganny serten normalite dan nou lavi. Prezidan in dir ki sa de semenn ki devan nou i tre kritik, alors i demann tou dimoun pour donn zot korperasyon e swiv bann gidans ki an plas. Prezidan in osi remersye bann dimoun ki'n pran zot responsabilite fas a bann mezir ki'n annan an plas e dir ki annan lezot dimoun dan sant izolasyon ki reste negatif. Parmi sa 11 pasyan ki'n teste pozitif pour viris korona, de in geri e teste negatif a plizyer repriz. Trwa lezot in teste negatif pour la premyer fwa e pe esper tes negatif adisyonnel avan ki zot ganny deklare geri. Sa zonm Olande in rekipere e pe osi atann son bann tes adisyonnel pour vin negatif. Mon remersye ankor enn fwa tou bann travayer lasante, bann volonter e tou lezot pour zot travay eksepsyonnel. Mon remersye zot fanmir, zot pros e bann ki pe soutenir zot pandan sa bann moman difisil. Sa diskour Prezidan Faure pou repase lo SBC 2 taler 10 er e lo Radio Sesel demen 8 er bomaten. E dan en konferans lapres apremidi, Komisyoner Lasante Piblik in dir ki napa okenn nouvo ka COVID-19 ki'n raporte depi 9 zour pase. Aktyelman, i annan 73 dimoun an karantenn, sa i konpri 64 kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay e wit kot baz gard lakot Perseverance, e napa personn an karantenn kot zot lakour. Isi Sesel, ziska ozordi, nou pa ankor detekte nouvo ka. Dernyen ka ki ti detekte ti 9 zour pase, sa 11yenm ka. E depi sa, nou pou fer active contact tracing, nou'n fer kantite test, rapid test, plis ki 400 rapid test, bann dimoun ki'n pros avek sa dimoun, menm bann dimoun ki ti travay avek li. E so far, nou pankor detekte nouvo ka. Nou sirveyans i kontinyen. Nou'n osi fer bann test konfirmatif, bann test PCR lo plizyer dimoun ki devlop serten sentonm ki similer a COVID-19. Ziska ler, nou pankor detekte nouvo ka. So sa i en bon nouvel pour nou. Anmenmtan, sa batay i bezwen kontinyen. Akoz nou pankor ariv sa 14 zour apre sa dernyen ka. Sa 11yenm pasyan, li i ankor lo loksizenn pour siport, me i pa dan detres, i lo senp mask pour loksizenn. Me i byen. Me nou ankor pe swiv sa bann dimoun ki'n annan kontak avek sa 11yenm ka. Zis nou annan follow-up pe kontinyen avek zot. Nou annan 85 follow-up ki'n fer yer. Pour bann ka oparavan, tou sa bann kontak, nou'n fini fer zot follow-up, in fini ariv sa letan ki Board in determinen pour arete pour zot follow-up. So alor, sa bann follow-up ki nou pe fer, i zis pour bann kontak pour ka sa 11yenm pasyan. Dokter Gedeon i dir ki i annan posibilite ki en dimoun i reganny sa viris si son sistenm defans i fay, me zot pe pran bann mezir prekosyon pour gard sa bann dimoun otan ki posib pour kontinyen teste zot, e en desizyon i ganny pran avan ki zot ganny large dan kominote. Komisyoner Lasante Piblik i dir ki piblik pa devret get sa bann dimoun ki'n ganny klasifye konman en kontak oubyen bann ki'n sorti dan karantenn diferaman e azir dan en fason negativ anver zot. I vre ki i annan rapor ki annan dimoun ki teste pozitif avan, negatif de ou trwa fwa, apre reteste pozitif ankor. Me fodre fer atansyon e nou konpran byen ki mannyer bann tes i marse. Akoz ou kapab teste negatif pour PCR, savedir napa sa virus material avek ou, me ou pou pozitif pour son antibodies, bann antikor. Savedir ou lekor in reazir avek sa lenfeksyon, in devlop rezistans avek. So, dimoun i koz, parler dimoun i koz en fason tre lous sa term pozitif, negatif. Me ou bezwen konpran, ou bezwen premyerman verifye ki tes i pe fer referans avek. Dezyenmman, en tes pozitif, menm si i PCR, i pa vedir ki sa dimoun i ankor annan sa viris vivan avek li. Ki sa i vedir, i pe shed, i kapab annan pe bann materyo zenetik ki ankor reste avek li. Bann bout viris ki'n fini mor, i pa kapab enfekte en lot dimoun, me selman i ankor annan avek li, pa ankor fini eliminen. So, sa bann keksoz bezwen pran an konsiderasyon. Mon konnen an Kore zot pe dir, e bann dimoun teste negatif, apre prezan vin pozitif. Ou demann lekor kestyon, be eski vre zot ti negatif? Eski letan zot ti'n ganny sa lenfeksyon, eski zot immune system in pick up? Akoz ou kapab ganny lenfeksyon ase ba, ase mild, ou teste pozitif pour PCR, selman ou pa devlop en immune response. Ou antibodies pa pick up, pa build up. Prezan ou kapab ganny reenfekte ek sa menm viris. Pour anpese ki bann dimoun ki pozitif, an ka zot ankor annan viris ki pe shed, nou gard zot andan ziska ler zot tes i konsistaman negatif plizyer fwa. E en lot pwen mon ti a kontan fer sorti, i sa zafer stigma. Mon krwar nou konnen, nou'n tann stigma avek HIV, me an se moman nou pe war stigma avek COVID-19. Dimoun ki'n pas dan karantenn, oubyen ki'n ganny klasifye konman en kontak, e in fini son letan karantenn, in ariv plizyer semenn, i pa'n devlop nanryen, dimoun i ankor pe koz en fason negatif avek li. Zot pe avoid li. Zot pe avoid menm pour vin en distans, en kantite distans avek li. Sa dimoun pa enfekte li. Nou fer nou social distancing normal, me selman pa bezwen koz en fason negatif anver sa dimoun. I pa'n demande pour li vin kontak avek en dimoun ki enfekte li. In war dan sa sitiasyon. Alor, annou pa ziz dimoun ki'n deza dan karantenn, oke? Lapolis in fer plizyer larestasyon pandan wikenn kot dimoun in kas lalwa lasante piblik ki ankor an fors an vi sitiasyon COVID-19. Depite Komisyoner Lapolis, Romano Songor, in dir sa apre rankont komite o nivo ki ranforsi lalwa pandan sa letan COVID-19. Depite Komisyoner Songor in osi dir ki an zeneral i satisfe avek travay ki bann zofisye lapolis pe fer. Komite ki ranforsi lalwa dan sa letan COVID-19 e ki prezide par Prezidan Faure in zwenn ankor State House bomaten pour en kontrandi lo sitiasyon pandan wikenn ki'n ase long e osi pran mezir apropriye pour kontinyen kontenir sa pandemi e anpes COVID-19 propaze dan pei. Prezan kot miting ti bann o zofisye Minister Lasante, Attorney Zeneral, Lapolis, DRDM, parmi lezot. Depite Komisyoner Lapolis, Romano Songor, in dir ki lapolis in fer en ventenn arestasyon pandan wikenn e enn sa bann ka in pas ankour ozordi pour akize ganny rimann. Nou annan de ka kot nou annan bato ki'n sorti pour al piknik e sa in ariv lo Lil Osef. Nou annan set dimoun ki'n ganny arete apre ki lapolis in demann zot pour sorti, zot in refize e nou'n bezwen pran aksyon. Nou annan en lot osi ki annan en yacht ki'n al leisure ki i pa sipoze. Nou'n demande pour sorti plizyer fwa e son apremidi nou'n bezwen pran aksyon, enterveni e sezi bato. So, nou pa le sa bann sitiasyon koumsa i arive. Otan ki posib, nou pe demann piblik pour pran zot responsabilite, be nou napa swa, nou bezwen fer prosedir neseser. Depite Komisyoner Songor in dir ki bato artizanal ki pe al lapes i annan drwa al lo lanmer, tout an respektan direktiv pour gard zot distans avek lezot dimoun e pour zot al kot lakour enn fwa ki zot in fini vann zot pwason. Ti osi annan en lensidan dan Housing Estate Barbarons ki ti raport avek lapolis Sanmdi e lapolis ti enterveni e fer serten arestasyon. E Dimans, sitiasyon in escalate kot lapolis in bezwen ranforsi plis lafors e annan arestasyon ki'n ganny fer, ozordi i annan. E par kont osi, nou'n bezwen fall back, sa ki nou dir, les sa bann dimoun e revwar nou stratezi, me nou pou deal avek sa. E i annan enn sa bann sispe prensipal osi ki'n involve dan en aksidan, e montre ou pour dir ki ti anba lenfliyans lalkol, son limit lalkol ti vreman, vreman o, e nou pe konsider pour nou prosekit sa bann dimoun. Akoz nou'n dir kler, se ki ou pa sipoze rasanble pour zwe kart, pour zwe bingo, pour zwe domino, pour konsonm okenn lalkol avek vwazen. Reste kot ou. Me eski bann zofisye lapolis i annan ase lekipman proteksyon? Si ou pe fer roadblock, i pa neseserman ki mon physically tyonbo sa driving license oubyen sa pass. Mon kapab kit mon social distancing, ou prezant mwan mon pass e mon lir lo la, sa zofisye i lir, i satisfe, menm ou driving license osi ou prezant li, i lir lo la, i satisfe. Me bann ki dan bann zofisye ki pe fer bann arestasyon sirtou, la nou pe demann zot, silvouple, pour servi bann lekipman ki nou'n donn zot. Depite Komisyoner Lapolis Romano Songor in dir ki i satisfe an zeneral avek travay ki bann zofisye lapolis pe fer pour enplimant lalwa dirzans lo lasante piblik. Piblik menm in anvoy nou bann comments, zot satisfe avek lafason ki lapolis pe fer. Me bann lensidan ki'n arive, ki nou vwar pour dir annan lafors eksesiv ki'n ganny servi, nou pou fer lanket. E si nou zofisye i responsab, i pou bezwen ganny deal avek, parey ki nou pe deal avek piblik. So, nou demann nou bann zofisye pour pran zot responsabilite lo semen. Wi, nou konpran, nou pe travay long hours, i vre kekfwa ou annan serten fristrasyon akoz sa louvraz ki ou pe fer, i pe demann ou bokou. Sirtou dan bann roadblock, dan bann spot check, i annan bokou debout. Me selman la, nou bezwen fer sakrifis, nou bezwen kapab montre sa profesyonalizm. E touzour lo sa ka Barbarons. E Depite Komisyoner Lapolis Romano Songor in dir ki zot pe al met plis lanfaz lo distans sosyal dan bann lorganizasyon, kot bann labank e osi kot bann laboutik. In osi azoute ki annan dimoun ki pe obeir bann direktiv ki an plas, me pa tou ki fer li. Ozordi, i annan bann travayer servis esansyel ki pe travay, i annan bokou dimoun osi ki'n desann pour vin labank. E nou'n vwar menm kot nou stasyon lapolis osi, i annan bokou dimoun ki'n vini pour vin ranpli zot form, si oule, pour ganny pas akse pour zot kapab servi larout piblik, e zot pa pe mentenir sa social distancing. So la nou pe lans en lapel avek bann lorganizasyon, i enportan ki nou mentenir sa social distancing parey ki Minister Lasante pe demande. Lo size bann pas ki permet bann travayer esansyel sirkile, Msye Songor in dir ki lapolis pe ganny en pe retar pour kapab distribye tou bann pas ki sa bann travayer pou bezwen pour zot deplase. In demann sa bann travayer esansyel pour servi pas ki zot lorganizasyon in donn zot. Nou'n vwar pour dir sa kantite demann pas i vreman bokou pour manage e nou pe fer li preski manuel. Ki nou'n fer, nou pe otoriz bann lorganizasyon esansyel ki annan zot staff ID. Sa vedir si ou travay SBC, SBC i donn ou son ID SBC, son logo ou badge number. E sa nou pou les pase e nou anvoy mesaz. Annan en sistenm dan nou Joint Operation Center ki apepre 500 nou bann zofisye i ganny sa bann mesaz e zot pas sa bann lenformasyon lo ground. E i pe marse. Me selman parey ou konnen, lenformasyon, i tou depan ki mannyer sa resipyan pe resevwar sa lenformasyon, i pran li. E i annan bann pti baryer ladan, dan sa kominikasyon. So, otan ki posib, nou pe esey amelyor lo la. So, nou pe demann zot pour kapab bear with us pandan sa de trwa zour. Demen, omwen 15,000 dimoun pe al ganny zot pansyon e benefis avek Lazans Proteksyon Sosyal. Normalman, dimoun i al kolekte zot larzan labank oubyen kot biro sa lazans an vil. Me la, avek sa sitiasyon COVID-19, kot i annan restriksyon lo sirkilasyon, sa lazans in fer provizyon pour ki peyman i fer an liny avek rekomandasyon Departman Lasante Piblik. Pandan lazournen, i napa bokou dimoun pe fer laliny kot labank. Demen, sa sitiasyon i riske sanze, vi ki le 15 sak mwa, Lazans Proteksyon Sosyal i pey pansyon ek lezot benefis sosyal. E sa lazans pe demann bann ki kapab pour espere e pa pou al sers zot pansyon toudswit. Sa pour evit ki annan en gran kantite dimoun kot bann labank e osi kot biro Ocean Gate House. Main payroll pe ganny peye, kot nou kouver tou bann pansyoner, bann dimoun dezabilite, and so forth. Ladan i annan en pti pe par lao, en pti git anba 15,000 dimoun ki nou peye par mwan lo nou main payment run, dan lekel en pti git par lao 1500 i ganny peye dan lanmen atraver cash ki nou al fer dan distrik. E zot pli fasil la, akoz nou bezwen ale otour tou le 26 distrik, bann diferan pay points, e sa bann group i kase an 20, 10. Praslin la, dir nou annan en pe bokou plis zot ki pran larzan cash. So, i mannyer, akoz zot pa desann en sel landrwa, oubyen tou sa 1500 dan en sel bor, me zot disperse dan distrik. OK, nou enform tou nou bann partners lo la. Par kont, nou lenkyetid la, i en pe pour bann sa lot group, sa 90% group dimoun ki pe ganny peye atraver labank. E ladan, i annan en pti git par lao 10,000 pansyoner. Me nou pe war, par egzanp, ek bann labank kot bokou zot servis osi i pe redwir. Akoz zot osi dan limitasyon, in terms of limitasyon staff, bann staff ki'n al konze, pa santi zot kapab mentenir sa menm nivo servis parey zot ti pe deservi oparavan. E menm avek restriksyon osi, zot in limit zot servis. I annan labank ki pe ouver trwa fwa par semenn, i annan labank ki pe ouver zis demi zournen. E i annan labank ki'n ferm bann brans ki zot ti annan. Si mon ti kapab ozordi pran sa lokazyon, dir zot, ler ou larzan labank, i pa mean ki konman antre labank ozordi menm zour ou bezwen desann zot tou. Mazin zot lasante, mazin si vreman esansyel pour zot desann parey Minister Lasante pe dir. Si ou annan ou larzan ki ankor reste ou, ou pa neseserman bezwen desann al tir tou larzan menm zour la. Akoz lekol i fermen, zanfan ki ti abitye dezene kot kantin lekol, zot kot lakour aprezan. Sa i vedir en depans an plis pour zot paran. Dan son diskour mwa pase, Prezidan Faure ti anonse ki Lazans Proteksyon Sosyal in fer en serten laranzman avek STC pour paran sa bann zanfan. Bann paran ki ti pe ganny sa lasistans pour zot zanfan kot lekol, la prezan nou'n fini ganny zot detay e nou pe fer sa lasistans al direk dan plas zot bezwen esper zot vin fer laplikasyon. So, lo la, i annan apepre 800 paran. So, zot pa pou bezwen vini. Akoz nou'n fini ganny zot non, e sa semenn la, zot pou ganny kontakte, e zot bann lasistans, parey Dedicated Funds for School, pa ti donn zot larzan, ti asire ki zot zanfan i ganny manze, i ganny keksoz kot lekol, me osi atraver nou progranm ki la, nou'n fini met zot dan nou sistenm, kot zot pou ganny kart STC ki'n fini load avek en nivo lasistans pour zot zanfan. Sak zanfan, premye zanfan, par egzanp, pou ganny 1000 roupi, lavaler lo sa kart, e sak zanfan, apar sa, par egzanp, si en paran i annan de zanfan, i a ganny 1500 roupi, akoz sak zanfan apre sa pou ganny 500 roupi an plis. OK? So, en manman, en paran ki annan trwa zanfan, i a ganny li 2000 roupi. Me selman i pou load dan kart STC pour li al fer bann komisyon de baz avek, akoz i annan presyon la, ler zanfan i kot lakour. En lot group ki'n ganny afekte avek sa pandemi viris korona, i dimoun ki pa kapab fer zot travay parey labitid. Pour ed sa dimoun, minister responsab pour finans in met 30 milyon roupi adisyonnel pour bidze Lazans Proteksyon Sosyal. I annan bokou fanmir, la resaman, ki pe santi zot dan difikilte. I enkrwayab mannyer lendistri tourizm i interlink, in antre dan tou crevices nou sosyete, parey nou koze. Kot nou pe war ki I annan dimoun ki ti travay, i fer, i annan son travay plen tan, me at the same time, i annan lot ti debrouy ki fer de kote, ki ti ed li balans son larzan, balans son lavi. Me la sa bout de kote ki ti gannyen atraver tourism i sorti, zot santi zot dan problenm. Par kont, zot dan en sitiasyon ki ou kapab dir zot ankor ase oke, akoz at least zot ankor annan zot income ki zot pe gannyen dan zot lanplwa normal, me i annan en gran group dimoun ankor an deor ki'n perdi tou, ki napa okenn income, ki depi komansman Mars, dan milye Mars koumsa, zot pe santi zot dan en sitiasyon difisil, e la mor so an Avril la. So, i annan en pe ladan pe ganny kouver atraver Minister Finans, i annan en gran group, bann ki travay, bann casual, bann informal work, ki lannen de lannen, i annan dimoun enkrwayab, in travay 10 an, 20 an, konman casual, konman dan sekter enformel, parey bann ki travay lo sa bann luxury yacht, bann freelance skipper, cook and so forth, ki lannen de lannen, nou'n sey koz ek zot pour dir zot gete al anrezistre, al formaliz ou profesyon, konman demen si i ariv keksoz ou ganny kouver, me la in arive sa keksoz la, e zot santi zot bite. Zot pa konn Minister Finans, zot pou ganny difikilte kot nou, zot pou vini, zot pou war ki zot pa pe ganny sa income parey zot ti abitye gannyen akoz ASP pa run sa ki apel en income replacement program. Vedir pa pou ranplas sa ki ou'n perdi, a donn ou en debaz pour garanti, pour at least kouver en pe bann kou debaz ki ou annan pour ganny ou manze, bann keksoz koumsa, pa lo pli o, pli o ki zot war, zot en gran dekalaz ki arive. Ou kapab konpran, dimoun ki abitye ganny li kekfwa 40 000, 50 000 roupi ozordi, ler i fer laplikasyon ASP, ler i ganny rezilta kekfwa i pe ganny li 3000, maksimonm nou kapab ale 3945. So, war sa diferans kot i fer ou santi pour zot, me selman ASP li la, i la son manda, i pa kapab al pli lwen, i pa pou kapab al pli lwen ki sa. Msye Simeon in dir ki Lazans Proteksyon Sosyal pou reevalye pansyon ek benefis an Zen sa lannen, si i annan nesesite. Dimoun pa pe kapab vizit zot fanmir oubyen zanmi kot lakour bann dimoun aze, lopital Anse Norde, lospis e lakour pour bann dimoun ki annan problenm mantal. Lazans Swen Lasante in pran sa mezir pour protez lasante bann rezidan. Sa mezir in fini pran lefe depi Zedi pase. André Piram, aze 55 an, i en rezidan kot lakour bann dimoun aze North East Point pandan sa dernyen 5 an. In perdi son de lazanm e i servi en wheelchair pour mouvmante. Msye Piram i parmi 122 dimoun ki reste kot sa rezidans ki pandan sa letan kriz COVID-19 i pa pe resevwar okenn viziter. Premye kou, mon ti trouv li en pe difisil, selman apre letan mon'n konpran li, mon trouv li normal, mon. Definitivman, i en bon keksoz. Akoz i fasil pour en dimoun sorti avek deor, anmennen la, isi, annan bann dimoun ki annan maladi kronik, menm parey mwan menm. Pour mwan, i pli fasil pour ranmase en viris koumsa, definitivman. Lekel ordinèrman ki vin vwar ou isi? Lontan, mon manmi ti vini, mon bos. Ordinèrman, plis ki toulezour, mon fer en pti debrouy, ekout zot la, bann pti louvraz ki mon kapab fer, leze, leze. Sa mon bos. Manmi, kekfwa, dan en mwan, de dimans, i vini. Pandan sa letan kot i annan restriksyon dan vizit, Msye Piram i rod lezot aktivite pour fer li reste okipe e gard en bon leta lespri. I par egzanp servi son laptop konman en sours divertisman. Bann pti keksoz ki mon fer la, mon menm pti radyo mon aranze. Mon al lo laptop, get en pti film, keksoz koumsa, konmsi ki lekor bizi, mon pa asize, zis mazinen. Ordinèrman, dimoun ti kapab vizit rezidans lakour dimoun aze North East Point ant 10 er a 6 er diswar. Swivan restriksyon, sa rezidans ti redwir lakantite viziter e osi ler vizit pou vin 10 er a 3 er. Me la aprezan, konman en mezir prekosyon, Lazans Swen Lasante pe ban tou vizit avek bi protez lasante bann rezidan. Nou pe tret ouswa okip bann dimoun ki vreman vilnerab, sirtou bann dimoun aze e bann dimoun ki annan diferan komorbidite, savedir diferan kondisyon lasante tel ki tansyon, dyabet, kanser, malad leker e lezot. E nou ganny bokou visitors ki vin vizit nou bann dimoun isi dan lenstitisyon. E nou santi zot pa pe obzerv bann regilasyon, parey nou dir distancing. E menm isi nou bann rezidan, zot pa pe tro konpran ki savedir distancing, malgre nou pe esey edik zot. Me ler viziter i vini, zot pa pe abide avek sa distans. Ki nou fer, nou santi pour dir zot vilnerab e zot kapab nenport ki moman zot osi tonm dan en sitiasyon ki kekfwa, si i annan bann passive carriers, parey nou dir, zot kapab zot osi ganny enfekte. E ler zot pou ganny enfekte, i pou en gran danze pour nou kominote, nou pei, e nou lenstitisyon an zeneral. Toudmenm, i annan sirkonstans eksepsyonnel kot en rezidan i kapab resevwar viziter. Zot osi touzour kapab resevwar keksoz ki ganny anvoye pour zot. Nou pou les zot antre si parey zot fanmir i gravman malad, i annan kondisyon ki nou bezwen zot, definitivman nou pou kontakte zot e zot pou ganny pas atraver triyaz parey nou prosesis i fer. E wi, zot pou ganny vwar zot fanmir. Nou pa pou konmsi evite konmsi ki en fanmir pa ganny war, pa war son relatives ditou, non. Selman nou pou call zot e nou dir zot, zot kapab call nou pou demann nou lenformasyon lo zot fanmir anytime, nou pou donn zot bann sitiasyon mannyer i ete. Eski sa bann zafer anmenn keksoz, zot pou kapab gannyen bann dimoun isi, konmsi bann dimoun i kapab anmenn keksoz, e selman zot pa kapab antre, koman i pou ete konmsi? Parey nou, zot anmennen, zot call nou, zot annan nimero kontak tou le trwa departman, lenstitisyon. E ler zot call, zot dir nou zot pe anmenn tel keksoz pour tel, sa, zot met lo gate kot sekirite, e sekirite i pran, nou advise zot pour zot met non lo zot package, e zot met non, e la sekirite i anmennen, i donn nou, e nou distribye li dan landrwa ek sa bann rezidan, zot tou zot gannyen. Ziska mentnan, nou pa'n ganny okenn konsern avek bann relatives ki dir ler zot in anmenn zot bann keksoz, zot bann fanmir pa'n gannyen. Sa bann no vizit pe osi kouver lezot lakour bann dimoun aze, lopital North East Point, lakour bann dimoun avek problenm mantal e osi lospis. I pou al pandan en peryod 3 semenn. Komisyon lanket etabli par Prezidan Danny Faure dan lensidan kot en zofisye Unit Antidrog ANB ti fouy dan bagaz dirizan lopozisyon an Fevriye, in dir ki sa aksyon ti ilegal. Par konsekans, in fer en seri rekomandasyon. Dirizan lopozisyon in byen satisfe, i dir ki in byen satisfe avek rapor Ziz Fiona Robinson ki ti diriz sa lanket. Sa lensidan lo erport ti ariv le 8 Fevriye, ler dirizan lopozisyon ti ariv dan pei sorti en misyon aletranze. La i ti ganny aprose par en zofisye antidrog ANB dan lapolis. Zot ti fouy dan son valiz, pa ti war nanryen, zot ti bezwen les li ale. Swivan sa, Msye Ramkalawan ti kontakte Komisyoner Lapolis e san en repons, i ti anvoy en mesaz teks pour Prezidan Faure, ki ti pli tar apwent en komisyon lanket pour met laklerte lo kwa ki'n arive. En komisyon dirize par Ziz Lakour Dapel Fiona Robinson, ki'n rann son rapor piblik apre en lanket kot in kestyonn 25 temwen. Dan son rapor, Ziz Robinson in dir satisfe ki zofisye ANB La Biche lo erport ti napa okenn rezon valab pour fer lafouy dan bagaz Msye Ramkalawan pour rod drog. Alors, i konsider sa aksyon konman en aksyon ilegal. Ziz Robinson in fer remarke ki anba Misuse of Drugs Act oubyen MODA, en zofisye pa kapab fer lafouy lo en dimoun zis koumsa menm, menm avek konsantman sa dimoun, amwen ki i satisfer son lekor ki wi, i annan en rezon valab. Ziz Robinson i vin spesifik lo sa size pour dir avek lapolis ki anba MODA, ANB pa kapab, i napa sa pouvwar zis pour li aret en dimoun e fouy lo sa dimoun. Sa gard i bezwen, sa zofisye i bezwen premyerman etabli en dout rezonnab. Fodre ki i sispekte sa dimoun. E ki dan sa letan i pe dout sa dimoun, fodre ki dan son lespri i satisfer son lekor ki letan i pou fouy lo sa dimoun, swa enn, i pou war drog, oubyen i pou war en lobze, oubyen kek lezot keksoz ki devret ganny sezi. Savedir ki sa dimoun pe fer en lofans. I pa satisfe, e lalwa li menm li, i dir, lafason ki ziz i enterpret sa, i pa sifizan pour en zofisye ANB zis i war ou, akoz, dizon, ou pe mars obor en dimoun ki, dizon, i en trafiker drog, pour li vini fouy lo ou. Fodre ki ou konman en endividi, li i satisfer son lekor. De lot kote, rapor Ziz Robinson in dir ki napa ase levidans pour prouv lenformasyon drayver Msye Ramkalawan ki ti enform li konmkwa i ti'n tande ti pou annan en lafouy lo li. Msye Ramkalawan in dir ki in personnelman rankontre sa dimoun ki ti pas sa lenformasyon, en dimoun ki oule reste anonim, e sa ki son drayver in dir i laverite. E la i annan rekomandasyon ki Ziz Robinson in fer, i annan de ki ase enportan. I dir klerman ki pou dir lapolis i bezwen retir tou keksoz ki zot in scan, savedir mon paspor, ki met mwan dan zot database, ki lapolis i bezwen premyerman tir sa konpletman dan zot rikord, akoz sa lafouy ki zot in fer ti ilegal, in servi sa mo unlawful search, e alor sa i bezwen ganny tire konpletman. Sa i premye keksoz ki Ziz Robinson i fer, e i demann Komisyoner Lapolis direkteman pour li enform mwan an ekri kan i fer sa. Dan son konklizyon, Ziz Fiona Robinson in dir ki lapolis fodre reponn a sa sitiasyon dan en fason pozitiv pour servi sa rapor pour ouver en nouvo sapit dan lafason ki i travay, akoz larestasyon e lafouy lo dimoun in ariv lo en nivo trakasan. Dan sa rapor, dan son konklizyon, paragraf 297, Ziz Robinson i dir, mon demann, mon pled avek Komisyoner Lapolis Labonte pour li reazir pozitivman avek sa rapor e pour li ouver en nouvo sapit an relasyon ek bann polisi, pratik ek aktivite ANB an sa ki konsern bann findings, bann keksoz ki zot in war ek bann rekomandasyon sa Commission of Inquiry. Savedir, i pe dir avek Komisyoner Lapolis, sa ki zot ti pe fer avan, zot bezwen re-regard ankor e zot bezwen met zot anliny avek lalwa. Mon espere ki lapolis, la ankor enn fwa, zot ava realize ki pou dir, zot pa kapab zis fouy lo dimoun, aret dimoun, fer nenport kwa ki zot anvi, me ki i bezwen ganny fer dan konteks lalwa. Se zis sa ki lalwa i permet zot pou fer. E pour mwan, sa dan li menm li, i en gran achievement, parski mon espere ki lapolis ava fer son travay e ki atraver travay ki zot pe fer, then bann dimoun osi tou, nou laliberte ki nou Konstitisyon i garanti nou dan nou Fundamental Charter of Human Rights, i ava ganny respekte. Se pour sa rezon ki dan son rekomandasyon, Ziz Robinson in sizere ki bann prosedir ki en zofisye ANB i devret respekte ler i pe fer son louvraz, i bezwen disponib dan tou stasyon lapolis e lezot landrwa relevan, osi byen ki resevwar formasyon aprofondi dan sa domenn. Bato patrol gard lakot Sesel, le Vigilant, in entersepte en bato Sri Lanka, les avek Ile Denis, ki zot sispekte ti pe lapes ilegalman. Sa bato ti annan sis peser abor e i aprezan mouye dan por kot i pe ganny garde an karantenn, anliny avek prosedir an plas, anmezir ki prosedir legal i ganny fer. Dan en kominike, gard lakot in dir ki sa bato in ganny entersepte dan kad loperasyon maritim kordinen par sant ki partaz lenformasyon e kordinasyon, NISCC, ki'n ganny entansifye konman parti plan nasyonal pour anpes COVID-19 propaze. Sa i trwazyenm bato lapes Sri Lanka ki ganny entersepte par gard lakot sa lannen. Kominote sport Sesel ti perdi en atlet lefwa Zedi pase, Ian Rose, ki ti aze 39 an, ti fer son popilarite dan sport Sesel atraver disiplin lefwa. Parmi son bann sikse dan sa sport, Rose ti sanpyon tournwa sanpyona lefwa an 2016. An 2011, i ti fer sikse dan 8yenm Zwe de Zil ki ti fer isi Sesel, kot i ti ranport trwa meday lor. I ti osi pran par dan 9yenm Zwe de Zil an 2015, La Réunion, kot i ti ranport trwa meday bronz. Me apre son ban pour dopaz, Rose ti deside pour kontinyen son karyer sportif dan bodybuilding, kot lannen pase i ti pran par dan konpetisyon inogirasyon Régis Deslauriers Classic Bodybuilding, kot i ti fini dezyenm dan kategori senior. Ian Rose, ki osi frer lot atlet lefwa, Ruby Malvina, i kit deryer trwa lezot ser, de frer e son manman. Lasenn kiltirel Sesel in ozordi perdi de son manm, sa i Edwin Henriette e Giovanni Daniel Ali. Giovanni Ali ti mor lopital Sesel a laz 62 an. Parfwa lanmitye in trayi ou, sikse in abandonn ou. Dan losean ou bann mesaz, bokou in pas zot laswaf. Mon Li osi en oter konpoziter e bokou dimoun in konn li konman en mizisyen e santer. I ti zwe plizyer lenstriman mizikal e i ti enstrikter saksofonn kot Konservatwar Lanmizik, i ti en manm Lorkes Nasyonal e i ti osi annan lentere dan plant medisinal kot i ti manm Lasosyasyon Erbalis Sesel. Plis ou monte ek lespwar, plis ou le al pli o pour konn demen. En tan ti annan, i ankor touzour la, krwayans ek pasyans nou devret annan. Nou devret konpran problenm nou frer, nou devret konpran problenm fanmir. Annou rod ansanm sours nou problenm, pangar demen. Msye Edwin Henriette, ki ti ne an 1960, in ganny dekri konman en gran poet e serser lo bann proverb e lezot krwayans tradisyonnel. In osi pibliy en liv, Paz Leritaz Nou Kiltirel, ki ti prezant en kopi avek Prezidan Danny Faure, ki ti kapab vin en zouti edikatif pour anrisi konesans kiltirel tradisyonnel bann zenn. Mon pe esey atak transmisyon ki nou'n koupe dan nou sistenm kiltirel dan lepase. Li, i koz lo, i plizoumwen lo tou bann kalite fason koze ki ti koze lontan. Par egzanp, nou ti servi bokou proverb ek ekspresyon imaze dan nou koze lontan. Epi ti annan osi bann krwayans ki ti zwe zot rol ladan, ki nou ti swa ou fer, swa ou pa fer, ki ti en fason disiplin nou bann zanfan, disiplin lezot dimoun. Epi trwazyenm parti se bann lardon. Msye Henriette in osi resaman, a plizyer repriz, dan sesyon Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon, Linite Nasyonal, kot in montre gran lentere dan travay sa komisyon, kot in partaz son leksperyans e osi konplent dan bann levennman ki'n annan otour apre koudeta 1977. SBC in aprann ki pandan sa de dernyen semenn, Msye Henriette ti malad, kot apre in al dan ICU. SBC pas son senpati avek lafanmir sa de artis e osi lemonn kiltirel. Annou revwar bann pwen prensipal sa bilten avan kite. Apartir Vandredi, dimoun pa pou kapab sirkile ant 7 er diswar e 7 er bomaten, eksepte bann ki travay dan bann servis kritik, e laboutik pou fermen depi 6 er diswar e reouver 6 er edmi bomaten. Komisyoner Lasante Piblik in dir ki napa okenn nouvo ka COVID-19 ki'n raporte depi 9 zour pase. Depite Komisyoner Lapolis in dir ki lapolis in fer plizyer larestasyon pandan wikenn kot dimoun in kas lalwa lasante piblik ki ankor an fors vi sitiasyon COVID-19. In dir sa apre rankont komite o nivo ki ranforsi lalwa pandan sa letan COVID-19. Komisyon lanket dirize par Ziz Fiona Robinson dan lensidan kot zofisye ANB ti fouy dan bagaz lider lopozisyon lo erport in deklar sa lensidan konman ilegal. Vwala, se la kot nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.